Оҕон уруогун аахтаах диэн хаайыы оту сүгүн да үлэбэр бараннаахын. Оо, кэлэхтээ, Миигин нойлэр оҕолор. Тоҕо уйаҕалары сүгүн үөрэтиннэрин ыла дьоҕубун ол. Баайы дииллэр. Чекалар, эбээт туоха. Уонна эмис эмистиллэр. Оо, чекалар. Папа Күн аайы итинник сор буолар. Күн үөрэппэт оҕолор учууталлар. Така, эбэн маҕаһыыҥҥа барда, буулочка кэлбит үһү. Ону да. Кэллэҕинэ, кэллэҕинэ хаамарын оонньуу бараар, мин үлэлии барыам аттыбы. Уруогун аахтаах диэн хаайыы буолуо. Уруокун аайыка. Өтө төрдүс кылааска хас сыл буолар? Түөрт сыл буолар. Күрэ бэрт. Быйыл бүтэрдэхэ бэһис кылаастах улахан киһи буолуон да буолла. Туох баарый? Чэ быйыл таххар иннигин көмөлөстүм аҕай дии. Наа мин ааҕабын дьэ. Уруо. Эбээн аахтаах. Үлэ барыахтаатым, хойутаатым ньыл. Чэ туох баарый? Көрүөх, көрүөх, бөрүбүөк да. Туох диэн бөрүбүөк баарый? Бээрэ, ачыкымын кэтиим. Ол көрбөт туолан бардым. Күн аайы суруккун аахтаах. Хараҕым мөлтөөн барда. Туох диэний? Иичэ, истээннэ. Аа. Кыыл. Кыыл оҕой. Аай, иирбит. Иирбит. О, дьаан, баччааҥы сыан аахтаабыт. Кыыл оҕо иирбит үүтү испэт диэн. Испэт диэн Диэн. Тумаан нууччалыы диэбиттэр. Хас сыл уонча ыл үөрэннин начальник кылааска бу. Ийэм кэлбэт куораттан наар биһиэхэ айылаан баран бу сылдьар. Бээрэ, ааҕын барытын. Кыһыл оҕо иирбит үүтү испэт. Манчаары Баһылай үрүмэччи маҥан ата. Арыыга хаастар түспүттэр. Э бу билим диэбит иһин таһынан тыллар эбит буотта. Кыайар Мин оонньуубайбын. Тэбээн кэлэ чугаһааты булу. Кыһыл оҕой иирбит үүтү испэт. Ты кыһыл дьэ красный дьэ хуруй.